LMG channel an rak kan zohtu vialte hna LMG in nan kut kan lei hna. Keimah ka min cu Lucy Hrang Lung a si. Nihin ni ah LEKBK Assembly i civui zawh dingin a rami Reverend Ṭial Lian Associate Pastor Texas Chin Baptist Church in caan ṭha caan sunglawi biaruahnak caan an kan pek i ka pu a hmaisa bik ah kan i lawm tuk. LMG hi Lairam Media Group a si i Lawngtlai hrambun i ummi kan si i mu. LMG kan sining tlawmpal van chim kan duh ta i LMG cu Lawngtlai hrambunh Laimi i media group kan dirh ve mi a si, a um chun zong kha a si. Cu tikah vawleicung khuazaram kip Laimi hna Laifahnak kan i funhtomhnak hna kha kan duh bikmi pakhat a si. Cu pinah Laiholh Laica hi zeitindah kan cawisan lai, kan Lai ca hna kan thilthuam hna hi zeitindah kan kilven la timi kha kan duh bikmi a si i cu bantuk he pehtlai cun bia kan hal lai i nan kan leh piak zong kha kan zumhmi a si. A hmaisa bik ah kan hal duhmi cu tu hi US in na ra i mu Lawngtlai hi na voikhat ratnak a si lai lo ti zong kha ka zumh. Cu tikah a hlan i Lawngtlai na rak rat lio le itu nihin ni Lawngtlai na van phanh i Lawngtlai dirhmun ai thlen ning khi na hmu maw? Laimi kha Laica Laiholh kong ah siseh development khi a um in na hmu maw timi kha nan kan chim kho rih hnga ma? Si, ka lawm tuk. Tu bantukin LMG nih biahalnak nan ka tuahmi cung ka lawm. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Amen. Lawngtlai hi kum thong hnih kum 14 ah voikhat ka rak phan hmasa bik ah. Ma cu ka rak phanhnak cu International Lai Leaders Meet ah khan ka ra ve. I cun kum thong hnih le kum 17 International Chin Christian Youth Conference ah khan ka ra. I ma cun atu hi voi thumnak ka ratnak si. ICC VC kan tuahnak khan atu tiang ah hin kum khat a tlawmpal a rau i atu kan zoh hna tikah hin nan ṭhangcho ngaingai tiah ka ruah i kan hmuh hna. Mah belte cun hi meeting kan kainak te hna Mizo holh lawng te nan ham tikah khan ka sia cu rem pah lo. I zahan zan te hna thawngṭha chim ah holh te hna leh pah tikah khan ICC VC ah khan Lai holh an theih dih hlah maw tiah ka rak ruah i a thei lo man tampi rua tiah ka ruah i a ṭhan an ṭhangcho ngaingai ko tiah ka ruah i cucu ka lawm ngaingai. Si kan i lawm tuk. Holh hi si Mizoram le Laimi cu kan holh ah hin kan chambau tuk rih i nanmah hna nih tampi i nan van kan len i nan van kan tlun hnu ahcun in hi hnu kum hnih kum thum ahcun in kan holh lawng tein khua zong kan rak in don khawh hna la timi kha kan zumhnak a si. Cun in kan hal duh nehmi cu US lei Laimi mu mino hna le Lawngtlai lei Mizoram lei Laimi kan mino hna nan kan hmuh ning khi mu ai dannak tete khi zeitindah nan kan chim kho hnga ma? Kan cawlcangh ning ah siseh, zatlang lai zatlang kan cawiken ning ah khin nan kan zoh nan kan hmuh ning khan na chim kho hnga ma? Aa dannak cu ka hmu tuk lo. Kanmah America ummi Laimi mino hna zong khi mi cheukhat cu Laiholh hna an cawng chom ve. Cun kan fale America chuakmi le ṭhangmi hna nih cun innchungkhar ah Laiholh nulepa nih holhpi hmanh ah khan cu tipi in an thiam tuk lo kan ti lai cu. Mah belte cu Khrihfabu nih hin biatak tein ṭuanvo kan lak i Siankhar chung Laica Laiholh kan chimh lengmang hna i an ṭhangcho ngaingai tiah kan ruah. Mah bantuk cun Lawngtlai zong nan si ko lai tiah ka ruah. Mah caah cun Laiholh thiam khawhnak caah cun Lawngtlai Mizoram hna cu Mizo holh nih influence tam tuk a rak an tuah cangmi hna kan an si i caan tampi ca rau ko lai, sinain nan thiam ko lai tiah ka ruah i America um Lai mino le hika Lai mino hi nan sining Lai nunphung Lai holh kong ah cun nan a khat ngaingai tiah ka ruah i ṭhanchonak tampi um tu bantuk nanmah pawl zong nih biatak tein ṭuanvo nan lak i miphun le ram ca ti nan tuahmi hi kan i lawmhpi taktak hna. I atu voikhat te cun kum khat kum hnih ah khi ṭhatnak kha kan hmu kho lai lo nain chan sau deuh cu kan rau ko lai tiah ka ruah. I kan i lawm taktak. Oh, kan i lawm tuk ve. Cun ka pu kan hal duh ne mi cu mu US lei nan um tikah khan zeitindah phundang hna sinah nan um holh dang hmangmi culture dang a ngeimi hna pawng nan um tikah khan mu nanmah nan Khrihfabu ah siseh makha Chin community Lai community kan ti la cu makha khan in zeitindah Lai ca Lai holh kilvennak hi nan tuah pah maw Khrihfabu lei hna khan in Sunday school kan timi bantuk hna khan in Lai holh cawnnak hna khan nan tuah maw timi kha nan kan chim kho rih hnga maw? Si a ṭha tuk. Kha biahalnak kha a hman mi la ṭha takmi si. Atu ka chim bantuk khan America ummi America a ṭhangmi ngakchia a ṭhangmi le America a chuakmi an caah cun voikhat te thiam cu a har ngai i Khrihfabu kip ah hin mah thil kan tuah. I Sunday school chimhnak poah hin Mirang holh nan chim hna i lo, Lai holh nan chim hna lai ti kha kan cawnpiak pengmi hna a si. Cun an cawn dingmi ca Sunday school zong khi Mirang holh ummi ca kha an hman ko nain atu hna Lai holh in tampi kan leh cang. Ma kan leh ciami kha kan phawt hna chimtu pawl kha atu chan ṭhangcho ngaingai tiah ka ruah. Cu lawng si loin atu CBC USA kan rianṭuannak zong ah hin CELD kan ti. Ma cu literature lei kha si full time director zong kan nei. Ma cu ca lei holh lei ma cun Sunday school lei zong kha ca zong an kan chuah piak lengmang i biatak ten rian kan ṭuan ko. Zei bantuk cawk lai caan chuahmi papoh kha atu CBC USA hi zung ah hin cu full time rian ṭuan mi hna an leh i aman zong fawi tein an leh khawh. Cun atu ah Kawlram ah Lai magazine a chuakmi a ṭha bikmi pehzulh te a tuah khomi Muko magazine hna zong khi atu cu atu CBC USA literature com nih cun ṭuanvo an lak i America an print i voidang tawn i fanghra hna ummi kha atu cu fang an zuar khawh a si. Mah tikah khan fawi tein cawk khawh a si. Uku 30 an kan kuat zong an nikhat ah a man dih lengmang ko. Cu kan ṭhangcho ngai tiah kan ruah. A ṭha tuk hringhran. US lei Laimi zong nih khan in nan si khawh chungin kan Laica, kan holh, kan nunphung kha nan rak kilven ti kan hmuh tikah khan hika lei Laimi cu kan i lawm tuk i LMG kha hleikhun in kan i lawm ti kha kan chim duh si. Cun ka pu khuazaram kip ah Laimi kan i ṭhen tikah hin mu mino hna zeitindah kan i funtom khawh lai, cunin zeitindah lungkhat pu tein Lairam caah Lai miphun caah rian kan ṭuan khawhnak dingah khan a biapi cemi na theih nangmah i na ruahmi kha nan kan chim kho rih hnga ma? Si a ṭha tuk. Bia le holh lawnglawng hin cun thil a kal kho tawn lo i minung hi kan i pehtlaihnak ah a ṭha bik tiah ka ruahmi cu kan i hmuh tawn, kan i hawikomh, kan i theih hngalh kha biapi ngai tiah ka ruah. Tahchunhnak ah 2017 ah ICC WC kan tuah tikah Lawngtlai khuachung lawng si loin vawleicung dihlak bak a hninh kha thil nih khan i mino tampi zong nih kha bantuk tuah khan duh i tuah lengmang kum khat voi khat tuah hmanh a duhmi an tampi cang tuah in cun mah caah kha bantuk kha kan i funtomnak bik kha a ṭha bik lai tiah ka ruah. I hmailei ahcun kum thum voi khat hmanh si lo kum hnih voi khat ti bantuk in tuah ko hna usih ti. Kha bantuk a Laimi khi khuika poah i ton khawh si. Australia zong kan tong lai, Europe zong kan tong kho lai, USA zong kan tong kho lai, Canada zong kan tong kho lai. Cun Lairam hi ka Mizoram chung ummi Lairam zong kan tlong lai. Kawlram ummi Lairam zong kan tong lai i a lang pahlatnak cun hmunkhat te kan ton i kan i pehtlai kan i theih hngalh zong khi rak bi ngai kha nih khan Lai holh Lai nunphung Lai ca hi a ṭhanchoter ngai nga lai tiah kei ka ruah ve ning si. Oh, na ruahnak kha a hmaan tukmi a dik tukmi a si i kan i lawm tuk hringhran. Cun ka pu caan saupi lak kan duh ko nain nangmah lei kha caan sau hna lak a rem lo sual ah Mizoram lei Laimi India Laimi kan ti ko lai cu makhan hna i kan theih hngalh ding biasiaherh kha nan kan chimpiak kho hnga ma? Si, a ṭha ngai. Mizoram ummi Laimi hi a tam deuh cu atu tiang ah hin Lai holh thiammi zong kha mi tlawm mi tlawmte an si tiah kan in theih lengmang hna. Mah caah cun Lai holh Lai nunphung a ṭhancho khawhnak kha biapi ngaingai tiah ka ruah i atu tiang ah hin Lai holh zong kha voi tampi mi tampi cu aa zahpimi zong an um ko lai. Sihmanhsehlaw kha pawl zong kha soisel theng lo in ti zeitin Lai holh Lai ca an thiam khawh ve lai ti tu kha i zuam i atu bantuk LMG pawl rianṭuannak le Lai holh Lai ca i ṭuanvo ngeitu hna nih hin lungsau tein nan kan dirpi i nan ṭuan kha ṭha ko lai tiah ka ruah. Vawlei cungah hin zei bantuk rian kan ṭuan poah ah hin a biapi bikmi cu lungdongh lo hi sian ti bantuk khan mah cu hopoah lungdongh lo tein thil nan tuahmi ka lungsau thinfual tein can saupi a rau zongah khan kan ṭuanpi peng lengmang ko. Hi hnu hmailei ahcun Lai holh Lai nunphung kha Mizoram chung ka Lawngtlai khua le hmun dangdang zong Lairam umnak ko kip ah khan Laiholh hi a ṭhangcho ko lai ti khi ka hmuh ning si. Cun thla nan sakmi pawl zong ah hin tam deuh cu si kho seh cu Lai hla hna sa kho ve u law. Tahchunhnak ah atu lio ahcun vawlei cung ah hin thil a kal ning ha rang tuk i America te hna cun Laimi thong som nga len kan um te Lai holh mi bak mu. Atu Mizoram mi hlasa tu pawl kan som hna tikah Mizo holh zong Mizo hla zong an sa lo. Lai holh lawng te an sak ve cang mu. Ke Lai holh an uar rong ah an sak mi ka sa lo na khan te khakha minung tampi nih kan hman mi holh ci ve cang tikah khan ramdang an rat tikah Lai holh kha an hman ve bantuk khan hi ka ram zong ah hin khoika poah ah Lai holh ka holh khawh cun Lai hla hna sak khawh cun kan hawikomhnak paoh ah khan Lai holh hi biapi tein phan khawh hi biapi ngaingai lai ti kha kei ka ruah ning ka hmuh ning si. Ka lawm ngaingai. Oh, kan i lawm tuk hringhran LMG lei an rak kan zohtu mi zong kha tui ka pu i biasia an kan chimh mi kha tha te i kan i cin ken i kan lungkil ah kan riah ter kha a biapi ngaingai mi si. Ka pu caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah LMG kan i lawm tuk hringhran. Ram le miphun ca rian na ṭuannak ah Bawipa nih in hmang chinchin seh ti kha kan saduhthahnak a si. Kan i lawm tuk. Ka lawm tuk. Ka lawm tuk ve. Pathian nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Oh, amen. Kan i lawm tuk.